Me a ungil tutau el eko er kau e Sadoi, e ungil tutau el mo er a rebek el chad el sebechir el orrenges er tia el program er kid er a PWFM er chelecha el taem, me tirke el kuk mo ngar er ngii a techellir el mesa tia er a TV. E me kumuchel el odars a sus el mo er a Kuol el Ibedul, me a Reklai me a rokui el rubekul a Belau, me a Bilung me a Ebil Reklai me a rokui el Uasil Belau. Me a chetengakl el president er kid er a Tommy E. Remengesau Junior, me a vice president, Minister er a Justice el Raynold Oilouch, me a rokui el ministers, me a dirrek el president er a Senate el Hokkons Baules, me a rokui el senators, me a speaker er a House of Delegates el Sabino Anastacio, me a rokui el delegates. E dirrek el tokubets el sus er ngak el mo er a governor er a Oreor, el Yositaka Adachi, me a speaker er a Olbiil er a Oreor el Eyos Rudimch. Me a dirrek el rokui el legislators er a Olbiil er a beluu er a Oreor, me a dirrek el rokui el governors, me a rokui el speakers, me a legislators er aika el rokui el state governments er a beluu er a Belau. Dirrek el soak e Sadoi el ouchais el kmo sei a klemuut el omeklatk el kmo ngak a ngklek a King Mal Solsam, e ak ta er tirke el kokosia el remurt el mo er a legislator at large er a Koror State Government er a tia el merael mei el sengkio, e a number er kid a 18. Tiang a ngiluu a ngike el kot el kekerei el ngelekek el redil e nguu el mo er a Election Commission er sel sils er a omelmors. Tiang a mle 18 el kebesengil a buil. E ngii a ngii el Mercia 18, me ngak a locha mla mengai. Sei kid a number me ak kmal olengit el kmo a se bo lsebeched el kauklatk. E ngak a olengit a klengeltengat me a sengkio er a sei kid el sils er a November 14. E Sadoi, ngak a soak el me a kot e oureng er a happy belated Constitution Day el mo er a beluu er Oreor me a rechad er Oreor. Tiang a mle October 20, ng ua el kora mle recognize er ngii a state government me ng mle holiday er a Koror State. E tiang a ng ua bla bo el daitang 34 a rekil el uchetemel a llach er a Oreor el mla er ngii a framers er ngii el mle bedochel a osengir me a uldesuir sei kid el taem e omdasu er a telecherol el merael mei. Me te kildmeklii a uchetemel a llach el sebeched el ultuil er ngii, e tia kid er a ua el omekrael er a kabelment er kid er mei el chelecha el taem, me ng ngar er ngii a klungiaol me a benefits me a ngeso el dorit me le ng tia kid el uchetemel a llach a ua el ulemekrael er tia kid el ureor. Ng soak el mo nguu tia el techall e ua bo kurecognize er tirka el chad, ak medengei el kmo se ng ua mla lengelakl a Constitution Day le tia mle ngar er a chelsel a October, e ng di kumdasu e ng klou a belkul a bo dotelkib el recognize er tirke el bebil er a rechad me a lechub e ng tirke el framers er tia el mle uchetemel a llach er a beluu er Oreor, kmo menguiu a ngklir. Bebil er tirkang a locha meluchel a dui me mousubes a lsekum ak di osam a ngkliu, e ng di te ngar er ngii a tirka kid. Ngar er ngii a Ibedul Yutaka Gibbons, me a Bilung Gloria Salii, Rubasech Fritz, Rechiungl Benjamin Oiterong, Iechad er a Chemai Ikuo Remeskang, me a Remeliik Becheserrak Bilechol, Iechad er a Ibukel Baules Sechelong, Espangel Esebei, me a Sisko Gibbons, Doctor Yuhi Mesubed, me a Katsumi Inabo, Grace Yano, me a Adelbai er a Kesoaol Eledui, Sebastian Andreas, me a Mirair Mary Olkeriil, Jones Ngoriakl, me a Singeru Ngirchelui, me a Joseph Adachi, me a Isabella Sumang, Allen Sid, Charlie Gibbons, Elisita Morei, James Gibbons, Ignacio Morei, me a Philip Ngirmeriil, Tutoud Ngiralmau, Joel Toribiong, me a Elizabeth Kintoki, Bibiana Uerbelau, Alexander Merep, me a Sisko Ngirailemesang, me a Peter Etibek Sadang, me a Rdulaol Ingreklii, me a Sylvester Alons, me a Ngiretet Raymond Akiwo, me a Balio Ngiraidong. Tirka kid a tirke el chad el kired el oureng a sulir, e odersii a dmolech el sus me a omereng el saul el mo er tir el kirel sel kuk mle urerir er a bo el ua el omeob e lomekdubech er tia el uchetemel a llach er a Koror State Government me te kmal mesaul. E ngak a ongerung e ng soak el nguu tia el techall e oureng er a kmal ungil e tokubets el tanziobi el mo er a delak er a Graciano. Me ngkang a modengelii el Aika kid el dirk kbelsii a ngklel el ta er a mle framers er a Constitution er a Koror State Government. E ta ng job er ngii er chelecha el sils me ng happy birthday and I hope you enjoy your special day. Kumdasu e ngka el di el ngar er a 45 a rekil er chelecha el taem. Dirrek el soak e Sadoi el mo oureng a saul e mo acknowledge er tirke el kuk milengetmokl a ureor er a uchei. Te ngar er ngii a tirke el mle administrators, me a governors, me a speakers, me a members er a olbiil, aika el mla mo merek el government er a Koror State el mei er chelecha el taem el uldimukl er tirke el employees er a state government. Betok el ureor a bla lekedmokl, el kulak me a seng, dirrek el ua dorit me a result er aika kid el ureor el tir a mla kudmokl el mei er chelecha el sils. Me ng dirrek el soak el di ousbech er tia el techall e mereng a sulir tirke kid el chad el tir a kuk ulemekrael a ureled er aika el mla mo merek el government. Sadoi, ngak a di mer tiang e soak el ouchais el kmo uasei a sel ureled er tia el campaign a ultaut. Ng mla ngak a ketengek el remurt el mo er a kingall el buai, e mla ngar er ngii a techellek el mesterir e mengedecheduch er a bebil er kemiu, kemiu el sengkio, me kemiu el chad el kiei me a lechub e kom oureor e ngar er a skuul e ousiobai er a chelsel Oreor. A kumdasu e ng klou a belkul a lak di domes er ngii el uaseng kede di focus er tirke el kuk kmal di sengkio er Oreor e ua lak derrenges a uldesuir me a kuk concern er tirke el chad el tir a te kiei er Oreor e ultuil er aike el services er a beluu er Oreor, ng di te kuk diak lolab a sengkio. Me ngak a sel kumais aika el delengchekliu, me aika el keblimiu, e kis kemiu er a buai, e ak melemolem el olengit a klengeltengat me a sengkio, e diak skip a blai, ak melasem el make sure el kmo se aike el rokui el delengchokl el ngar er a chelsel aika el dersta me a dersta el hang er a beluu er Oreor a ngar er ngii a techellek el mo touchakl e mesterir a rechad. A kuk kilekong me ng dimlak mngar er a blai, ak ngilai a babier el nguu el mecherei er a medal a tuangel. E a bebil e ng ngar er ngii a bilis me ng ua diak kisterir a rechad, me ak skip, aike kid aike el kmal mo diak a cheldechulel e ng diak dodengei el kmo se ng mla mechell a bilis e mesebechakl a ngelekel me a debong e kede obang, ng diak me ng kuk blo lak a techellek el eko mesekau e hopefully ng sebeched el kuk kasoes er a uriul taem. Ngak a dirrek el soak el nguu tia el techall e oureng a sulel a Governor er a Koror State Government, a Yositaka Adachi. Ngkang a mileskak a techall me ng mlo sebechek el kulureor er a chelsel a Koror State Government, el ngar er a eungel a Department er a Conservation and Law Enforcement el telkib el taem. Me ng chelsel tia kid el ureor e ng mla er ngii a techellek el obengterir a tirke el kakerous el partners er aika el ureor er a Koror State. Ua ki mlo oltaut a bek el bedengel a ureor, e mle betok el ureor a mekedmokl. E dirrek el mla er ngii a techellek el ureor el obengterir a rebetok el members er a Olbiil er a Oreor. E dirrek el kemiu a medengei el kmo uaseng te betok er tirka el kohosia el remurt el er chelecha el taem el mo er a chelsel a Koror State Government a at one time or another, e te mla ngar er ngii a role er tir me a lechub e te mla ngar er ngii a kaukangkes er tir a urerir el mo soiseb er a Koror State Government. Me ngak a mla ngar er ngii a techellek el ureor el obengterir tirka el oumesingd er tirka el kohosia, e sebechek el oureor el obengterir. Sei kid a ta er a kumdasu e ng sebechek el nguu el mei er a bebul a tebel el one er aike el kuk se mle sebechek el experience er ngii el okiu sei kid el employment er ngak er a chelsel a Koror State Government. Ngak a klechad e sei kid e Sadoi a ua el kora kmal message er ngak sel final point er ngak a tia kid. Ngak a oumerang el kmo uasei a tia el Koror State Government a kirel el melemolem el melisiich e ua el lolemolem el oureor el obengkel a national government. Sel relationship er a state government me a national government a kired el melemolem el melisiich er ngii. Le ng kede medengei el kmo uasei a iosang er a Koror State Government a mesisiich. Ng di ng betok el ngeso me a resources a kudengei el kmo uaseng ng sebechel a national government el kuk kodars el mei er a state government. Ng okiu tia el urerek er a Ministry er a Natural Resource, Environment and Tourism, el special assistant er a Minister Umiich Sengebau, e ak mla mes a bek el bedengel a ngeso el tilobed er a klou el amt el kuk mo er a bebil er aika el state government. Ng betok a techall, el sebechel a Koror State Government el kuk benefit er ngii a lsekum ng reach out me a lechub e ng mo telkib el mesisiich a collaboration er ngii el state government el obengkel a national government. Tia diak di el tekoi er a ikel environmental support. Ng dirrek el mo ruebet er a tekoi er a infrastructure me a kakerous el ngeso el national government a mui el sebechel el ua el extend el mo er a state government. Me ngak a oumerang el kmo se tia el urerek er a chelsel a national government a mla ocholt a bebil er a ikakid el potential assistance el sebechel a state el kuk access. Sel klou el udoud el ngar er a chelsel a iosang er a state government a dodengei el kmo se ng mesoiseb el okiu a ikel revenue el mengai er a ikel Rock Island permits me a Jellyfish Lake permits. Engdi ng kired el diversify a ikal revenue el mesoiseb er a state el ng diak a sebeched el di ultuil er a klekangkodang el omecheluch er tia el state government er a every year, le kuk lebo er eou a itakngir a retourist. E ng kirel ngar er ngii a kuk bebil er a udoud el dirrek el sebeched el access e realize el mo sebeched el make sure me se kede fund er sel ureor el longetmokl er ngii a Koror State Government el mei er a beluu me a rechad er a bek el sils. Ak locha di nguu el mo er seikid e Sadoi, e di oureng a saul, e bai a lsekum ng ngar er ngii a questions e ng sebechek el ngar tia el answer. Sulang. Me mesulang e candidate King e. Sel dorrenges e tia el government er Oreor a kmal ungil e mesisiich el government er chelecha el taem. E lak dirk milengedecheduch el ouchais el kmo ke oureor er a national government e mla mesa betok el ngeso er el merous el mo er a ikel bebil er a beluu el sebechel el mo ngosuir a government er Oreor. Te ngar er ngii a rechad er a beluu el kurrenges er tia el longedecheduch e aika el government a ua el sal el kerekikl el di mesiou er tir er a chelsel a government. Engdi ngera sel mo omes er ngii e a lsekum ng mo er ngii a techellem el mo soiseb er tia el government er a beluu er Oreor er chelecha el mei el rak. E ngera sel mo omes er ngii e ng sebechem el kudmeklii el kuk olengeseu er a klengar er a rechad el kiei er a chelsel a beluu er Oreor. Le sel domes e ng klou a udoud a ta er a legislator a mle campaign e kmo ng ngar er ngii a 28 million el ngar er a bank, e ng ngar er ngii a 5 million el sel 3% el sel revenue el soiseb er a Jellyfish Lake. Aikang a separate el 5 million me a ngar er a 28 million. E sel kumes er a budget er a last year, e ng ngar er ngii a over a 1 million el kirel a klekerngel aika el chelebacheb me a omengetmeklel aika el chelebacheb el mo kiei er a tourist el mong. E dirrek el mengkar er tia el debed. Engdi ngera ikel mo omes e ng sebechem el mo olengeseu el sobechakl aika el delengcheklir me a lechub e ng klengar er a rechad el ng mla mo takai a chelsel a beluu er Oreor. Ngera ikel mo omdasu me a lechub e ng ngera chimo er a ikel tekoi el mo omes er ngii e ng sebechem el obong e ke rullii el mo ngosuterir a klengar er a rechad. Me a ungil question e Sadoi, e tilechang a one er a message er ngak er sel, ngar sel campaign flyer er ngak el kuba el merous er ngii sel kumais aika el obliil me a delengcheklir a rechad er a chelsel Oreor. Mo oureor el obengkel a membership er a Olbiil me a obis er a governor el not only improve a existing el services, kede dirrek el mo dochel a bebil er a ngeso el diak er chelecha el taem, ng di a kmedengei el kmo se ng sebechel a state government el establish, sebechel a state government el muchel el kumerang el kmo se ng mo olengeseu a delengcheklir a rechad el ngar er a chelsel a beluu er Oreor. Ng betok a uldasu, engdi ak kuk di nguu el mo er sel generation er kemam. El kemam el kora mla kaitebetobed er a skuul e mla mo oureor el mekekerei el chad el ua mla mo ngar er ngii a rengelekam. Ngar er ngii a services el ua ia child care services. Aike te ngar er ngii a kudengelterir el ua meklungam el te mla mo oureor. E meringel er tir a hold a full time position, sel ng a ngelekir a diak a chad el omes er ngii, me ng ngar er ngii a taem e te obengterir a ngelekir el mei a ureor. Obengterir el mei er a obis me te a ngelekir a ngar er a bitang e tir a dengchokl el meruul a ureor. Ngak a oumerang el kmo se aike services el ulekum ng ngera me ke provide el mo er a tia kid el generation, kemam el ngar er a 35 er kemam el mo er bab. E ng sebechem el ke ngosukir a beluu, e ngosukir a delengchokl, le ng mla mo chetituokl, mla mo diak el ua ngar er a mong el meklou a telungalek me ng sebechem el di mechereng el kem er a blai e ngar er ngii a chad el omes er ngii e ke tuobed el mo oureor e kuk mei er sel kebesengei. Se ta er a kumdasu e te mla kmal kedmekill. Ak dirrek el oumera el kmo se ng kirel ngar er ngii a after school programs. Aika kid el ua sport activities me a youth activities el usually kid a primary focus er kid a ngar er a tekoi er a sports a ungil. Ng di ng kired el add a lmuut el bebil er a components me a lechub e ng telengtengil a ngesuid el mo er tirka el mekekerei el chad. Omesind er tir a sel kemiu a medengei el kmo se ng tirka el youth a sel summer time e ng ngar er ngii a ikel tournament er tir. Me sel temel a Belau Games e ng ngar er ngii a kuk kora organized el tournament. Di ng klou el taem er a sel a school year, e ng ua lak a ikakid el activities er tir, me ng ua di lebo er a skuul a rengalek, e sel after school e te mei er a blai, e ua el idle a temir me ng sebechir el kuk mo access a ikakid el services el sebechel a Koror State Government el kumerang el kmo se te establish el provide a tutoring programs el mo er a rengalek er a skuul, e provide a incentives. Ak mle ta el ngar er a Ministry er a Health, mla er ngii a techellek el ureor er a Ministry er a Health, e mla er ngii a program el omekedong er ngii el kmo se ng State Incentive Grant. E tiang a lulureor er ngii a Doctor Wally, e tirkang a millasem el olengeseu er a youth el ua el ongeroid er tir er a tekoi er a omelim el rrom me a omelai el kar, mekngit el kar. E mla er ngii a uldasu el kmo uasei ng sebechel aika el hang, tia mle one er a kim chedecheduch el kirel, ng di ng kora mlo el mo diak el sebechel el mo tekoi. Ng di ng mle uldasu a kmo uasei kede nguu a hang el nguu el mei, for example, a Meyuns. El already ngar er ngii a classroom el ngar er a chelsel, ngar er ngii a skuul. E kora apply a grant, e sel grant a denguu el omsteer tirke el chad er a chelsel a Meyuns, el ngar er ngii a temir, me a decherir el sebechir el mong e provide a tutoring, me a mentorship el mo er tirke el ngalek er a skuul, el kuk bla mo merek er a skuul me te mo er a keblirir e, and then e mo er a chelsel a classroom. Te ngar er a classroom setting er seikid el kebesengei e ua el ngar er ngii a tutoring el mo er tir me ng ngar er ngii a kora consistency er a sel after school activity er ngka el ngalek. E sel bo luriul taem e ng mo sebechir tirke kid el ngar er sel program el kuk omes a report card. Sebechir el ngar er a mid quarter report, me a report card er tirke el kuk ngalek er seikid el basio, e kuk recognize er tir el as a hamlet. Me ng sebechel a legislator sel hang el kmo uasei, tia el program a sebeched el kmo uasei ng te rua techang a ua tilobed el high honor, te rua techang a mle improve the students. Se di one er a dirrek el bebil er a uldasu el kumerang el kmo uasei ng kmal sebechel a Koror State el mo kudmokl. Ng di a klou el belkul el bo dodongelii a ng kired el omes er a sel iosang er a state government, e prioritize aikeikid el needs. Kede medengei el kmo uasei a rolel a delengchokl a kmal mla mo chetituokl. Me aikeikid el tekoi er a youth issues me ng dirrek el challenge. Tia melemolem el di challenge er kid er a bek el taem. Me ng soad el osiik a rolel e prioritize aikeikid el areas me ng kede mo kaodengei kid me tirke el bebil er a members er a olbiil, ulekum ngera me ak mo ngeltengat me ak mengai. Me a obis er a governor el kmo uasei ngerang aikel el services el kired el prioritize, e meruul er a iosang er a state government el mo focus er aikeikid el issues me a priorities. Seikid a kuk kumdasu e ng kedmekill el kirel aikeikid. Sulang. Kmal mesulang e candidate King Malsol Same. Sel domes er a ta er a klou el mondai er a chelsel Oreor a usbechel a drugs me a omelim el rrom. A Vice President er elii er a press conference a ulengit er a rechad er a beluu el kmo tiang a di loruul er ngii a rebulis el di tiltang e ng diak el sebechir. Me ng ulengit er a rechad er a beluu el kmo bo lsebechiu el obengkemam e debekiis el mo oldechelakl er tia el usbechel a mekngit el kar me a rrom er a chelsel a beluu er a Belau. Ng di kid a medengei el kmo uasei ng oumesingd er aika el telemall me a usbechel aika el klalo a di ngar er a chelsel Oreor. E lak bo dungil kerekikl e ng oberk el mo er a kmal mekekerei el ngalek, le kede mla mes el me tuobed er a simbung el uaisei. E sel domes e ng ua el sebechel a Koror State el lolengeseu, ng di chelechang e ng betok a program er a youth. E ng di still e tiang a dirk ngar er ngii el mondai. E kmo ke mo ngeltengat me ke mengilt el mo er tia el deruchall. Ngera sebechem el mo kudmeklii el olengeseu er tia kid el delngerenger er a usbel a mekngit el kar me a rrom el diak el di el ngar er a, el kuk ngodech me a lechub e ng telkib el berer a ikel ngar er ngii er chelecha el sils. Tia el question a kmal ungil el keria Sadoi, sei kid el kulekoi er ngii er a before, a kumerang el kmo sei kid el after school programs. One er a telengtengel a sei kid el ureor. Sebeched el ousbech er sei kid el occupy a temir tirka el ngalek. Ng diak el idle el mdedechor er a rael e bechal el start el ngar er ngii sei kid el temptation el mo soiseb er a ua ikei kid el omeruul. Se di chimong. Ak dirrek el mla ngar er ngii a techellek el ak mlo meeting er a beluu er a Samoa. E se er a kbong e ng tiang a ki ulemibais er a chelsel a beluu e a kumdasu e ng mle ngar er a 6, mle ngar er a 5:30 PM el mo bedul a 6 PM. E ng ngar er ngii a milengos me a kambalang. Me aki ngar er a mlai el omais er a rael e kede orrenges er a ngerel a kambalang. A kumdasu e ng ikel ikelesia er sel beluu a di mo mengos me a ikel kambalang er ngii. Se betok a ikelesia er ngii el beluu. Me ng mengos me a kambalang e aki omes er a rechad el ua el ambai aika el mlai el oltobed er tia el kuk ua el hang er tir. E a rengalek a mdi dururt el tirka el mla er a rael a kai di dururt el mo kairirir, te mo er a keblirir. E ng ngar er ngii tirke el kuk meklou el chad er a ikei kid el hang, e ua el bla ltobed el mei er aika el intersection. Me te dechor el make sure el kmo se tirke el ngar er ngii el rokui a mo er a keblirir, me te ngar er a chelsel a blai el kuk temir el meruul a subelir e omengur e mengetmokl er tir el kuk kirel a bo lekukuk. Me ng mesisiich a siukang er ngii el beluu, kmal dirk mesisiich a siukang er ngii le te dirk ousbech er a klobak el ua el provide er sei kid el support el mo er tirke el kuk youth communities er tir. Ngak a oumerang el kmo se ng combination er aike kid el state programs, el after school programs me a dirrek el sebeched el omes er a tia el program er a Department er a Conservation and Law Enforcement, el uase mekerang a domes er a urerir tirka el rangers el kuk mo kangkei er sei kid el tekoi. Ng sebechir el mo provide er sel additional support el mo er tia el national police el me ng ua bo dekaingeseu el meruul er a moktek el kumerang el kmo se ng di mo klungiolir a rebek el chad. A kumdasu e ng combination er aike kid el kakerous el ureor a kirel el mo dmak e kid a kmal sebeched el ua effectively address er tia kid el issue el molekoi er ngii. E lak melekoi el kirir a re youth e sel kurrenges er kau a omengedecheduch e ke describe er a re youth el tirke el ua el dirk ngar er a skuul, er a high school me a eou. E ng di el sel domes er tia el klou el problem er a chelsel a Belau, tirke el ngar er a 20 years old el mo er bab. El ua bla ltobed er a high school, me te oureor, me a lechub e ng diak loureor. Le betok er tir a mla mo oungalek e mla mo oureor, me a lechub e te ngar er a college. Ng di still e sei kid el ng kora ua el ngar er ngii a gap er sei kid el 20 years old el mo er bab el diak dodengei el kmo tirka el sel kurrenges a lomdasu e te losaod aika el program, e te consider tirke el kmo te youth. Ng di tirka betok er tir a mla mo oungalek me a lechub e te mla mo oureor e ng ngar er ngii a rengelekir. E sei kid el age group el mo ngar er a 35, 40 a dirrek el kmal ousbech a ngeso le tirkei a blechoel problem. Le te dirk ultuil er a rechad er a blirir me a lechub e te ultuil er a rengodech el chad el olengeseu er tir. Ngera ng sebechel a state, kuk uldesuem e ngera sebechem el mo kudmokl el kirir a ua tirkei. Le te ousbech el build a skills er tir. Oi, tilechang a kmal kora, tilechang a one er a kmal tituok el issue, ak kmal, ak di mo, I have to be frank. Kmal one er a tituok el issue er chelecha el taem el, even me a international level, tirka el policy makers er kid a dirrek el meringel er tir a tackle er tia kid el tekoi. Ng di, of course, ng ngar er ngii a aike el kuk sebechel a state government el kuk mo kudmokl me ng ua bo lekaukl e mengiil me a national government el kaingeseu er aika kid el ureor. Ka medengei el kmo se ngak ak melemolem el kiei el obengkel a delak. Ngar er ngii a telungalek er ngak, ak bechil e ngar er ngii a rengelekek el ngar er a skuul, ngak me a mechas er ngak a di di loureor. Ng di aki kiei er a Idid, me tia el blimam a ngike el delak a kiei er tia el first floor, e kemam a ngar er tia el second floor. A one er a kudengei el kmo se ng kmal mo ua bo longesang a uldesuir er tirka kid el betok el chad el ua er kemam el tekoi er a mla tobed er a skuul, ng di te dirrek el ua el kora struggle. A sei kid el ua se ng mekerang a bo de independently kede establish our own families me a delengchekled er a chelsel a diak di beluu er a Oreor me a beluu er a Belau. These programs a one er a kedmekill. Oreor, of course, a kmal dikea basio er ngii. Ng di ng kired el omes aika el these programs el ua se ng mekerang aika el state government, te kuk ngii a Koror State, a loureor el obengkel aike el bebil er a agencies el ngar er ngii a kangkei er a urerir el mo soiseb er a these programs. Me ng diak de tekoi er a lease el nguu el mesang a chad, el lak a dengki el mo er ngii, me a ralm el mo er ngii, me a rael. E ngike el chad el mle apply er sel lease a bechal me di derurt el mo osiik aike kid el out of pocket expense er ngii el mo osiik a rolel e olab aike el mo er ngii, me ng mla already, ng dirkak lomekedechor a blai a mla start el mengoit er a udoud. A kumerang el kmo se ng kirel aike kid el ua el kora policy el mekedmokl, me aike el operational guidelines el mo mekedmokl, le ng without saying it, e ng aika el policy er kid a anti-development. Ng ua de force er ngka el chad me ng mo mdiderurt el mo er a EQPB, mo er a PUC, e mo er ker me ker el di mo meruul er a delengcheklel. Me ng aike kid el bebil er a services, ulekum kede telkib el streamline, me a lechub e kede rullii tia el process el mo beot. Me ng a chad a di mo er a NDBP, e di nguu a loan er ngii, e ready to build. Ng mla, sekum a basio a mla metuk, e ng mla metuk e aike el kora minimum requirements er a EQPB me a Historical Preservation Office a bla le meet a state. Me sel a state el kuk meet er ngike el chad el halfway. Se one er a example er a dirrek el kumdasu el kmo se ng one er a ureor el klou el belkul domes er ngii el mo help aika el family sel ng tiang a kumes er ngii ng melemolem el issue el for some time, unless e kede kudmokl aika kid, e ng mo sebeched el mera el ua de kede improve aika kid el bebil er a services el ngii a ua el kora olengesonges er chelecha el taem. Sulang e candidate Kingson, tia kid a kora ta er a uldasu el beluu el kureng er a rechad er a beluu el melekoi el kirel, le ng ngar er ngii a klou el techall er a el bla el open er ngii a national government el kirir a rechad el sorir el mo ousiobai el omekeroul a ngikel. E a me a ureor er a sers. E ng di beluu er Oreor a dodengei el kmo se ng mo diak a chutem el sebechel el mo er ngii a meklou el sers. E ng di kede oba daob. Ng ua ngera a uldesuem me a lechub e ng ngar er ngii a kora omeletekem el build er sei kid el industry el mo sebechir a rechad er Oreor me a remekekerei el chad er Oreor el omuchel a siobai er tir el okiu a aquaculture. Le ngar er ngii el klou el techall er a national government e ng di domes er a beluu er Oreor e ng kora ua lak a support el help er a rechad er a beluu el mekdubech aike kid el ureor er a chelsel Oreor. Ngera kora omomdasu er ngii el kirel tia el ureor e ng sebeched el mekereklii er a chelsel Oreor? Uaisei, ng ngar er ngii a mera el ngar er ngii a techall er a lokiu a national government el olengeseu er a rechad er a beluu el sebechir el establish a aquaculture projects er tir. Sebechel a chad el mo er a, ngar er ngii a even me a loan programs, ngar er ngii a stimulus el government er a Taiwan a ngiluu el mo er a NDBP el mle ngar er a $5 million. E tiang a sel a loan applicants el mo apply el mo er ngii, e aike el dedu el kmo se ng unsecured loans, ngike el minimal a interest rate er ngii. E tiang a sebechel a chad el mo apply, e okor e nguu a udoud el nguu el mechar a kim, me a lechub e ng ngikel, me aike el sairio el ousbech el mo rullii a sersel. E sel lebo el harvest er ngii e ng oba el ua el sei a le profit er ngii e okor e ua el oba el harau er a loan er ngii. Se di ngar er ngii el ngeso e ng di ng ua el kora kired el improve a bebil er aika kid el procedures el ng aki mlo metik el kmo el uase el ua a chad el mo soal el omekeruul a kim a lebo er a bebil e ng di melemalt el mei er a marine resource. Sel lemei e ng dirkak lebo er a state, me a dirkak lebo er a NDBP, me a lechub e ng EQPB, me ng diak sel entry point er ngka el chad me ng sel lemei a kikak er ker me se ngkang mla mo mesterir a rechad er a bank, ng te mla approve er a loan er ngii, a dang te mla mo er a state, e a state a mla msa basio el uase tia kid a sebechel el mo er ngii a sersem er ngii. Me ng a kot e a state er a Oreor a sebechel el tiang a mla ta el ngar er a cheldecheduch el obengkel a state, ng sebechel el ua el pre-designate aika el site. E zone, ka medengei e Sadoip me sei a tia el Rock Island Southern Lagoon a di zoned el area el rokir. Ng ngar er ngii a bleketakl el activities el mo er a tourist me a rechad er a Belau me a conservation area el meliliuekl er ngii. Me kede di rullii a osisiu el teletael el mo er a aquaculture. Te betok el chad a omdasu el kmo se ng sorir a sersir a kim a di lengar er a medal a tuang er a blirir e te mengkar er ngii. Di ng diak el sebeched el afford el di olab a sersir a rechad el olab el mo er a medal a tuang er a blirir e ng kuk mo, ng ua di bo leberberriid aika el sers e diak a ungil planning me a kora coordination er a tia el aquaculture program. Sebechel a kora state el zone aika el site el obengkel a EQPB me a rechad er a marine resource el di me a medal e modengei el kmo se ng ngar er ngii a ikel ideal locations el sebechel el mo er ngii a sers er a kim me a lechub e ng sers er a ngikel er ngii. E ng ua a kora pre-approval er a EQPB. Me sel lebo er a state a chad el interested el melai el mo a kim me a lechub e ng ngikel, e ng already ng telektuk me ng di ua aika el lease programs er a beluu. Ng telektuk me a chad a di mong e a state a di kmo se ng sebechel a sersem el mo er tia kid el basio. E mla meet a minimum requirements me ng mla mo sebechel el beot er ngii a melai aika kid el next steps el ua el establish er a tia el sersel e mo benefit er sei kid el ureor. Ng kirel a state el me soiseb e olengeseu er aika kid el ureor el obengkel a ngike el applicant me ng kmeed el mo osisiu el issue me aika el lease er a beluu. Kede ua de meet them halfway. Mesulang e candidate King, e ng kora di ke a ker er a Telecom a lsekum ng ngar er ngii a kora soam el lmuut el ouchais me a lechub e ke mengedecheduch el mo er a rechad el kiei er a Oreor me a rechad el sengkio er a Oreor, e ng sebechem el ousbech tia el taem. Kom mesulang e Sado, e me di kluut el di nguu tia el techall e di kureng a suliu a rebek el chad el mlo sebechemiu el orrenges er tia el talk show er chelecha el tutau. Kom kmal mesaul, e ngak a ngklek a King Malsolsam. Ak ta er tirke el kohosia el remurt el mo er a Koror State Legislature at Large er tia el merael mei el sengkio, e a number er kid a 18, 18. Ngak a ketengek el remurt, e melemolem el oldingel er kemiu er aika el bek el hang er a delengchekliu, e mengedecheduch er kemiu e olengit a klengeltengat me a ngeso er tia el merael mei el sengkio. Ng tiang a ulterekokl a mo me ng last a lechub e ng maybe almost last el taem el mei er tia el station, e kemiu a medengei el kmo sei a sengkio el sils a November 14, tia less than 2 weeks from now. Me ng ak kmal di nguu tia el techall e oureng a suliu, e lmuut el di olengit a ngeso, e mletkak, ak kmal olengit el kmo sei mletkak er tia el merael mei el sengkio. A kumerang el kmo sei ng sebechek el mong e olengeseu el ua a kuldubech aike el ureor me aike el services el kumerang el kmo sei ng sebechel el mo improve aika el ua el kora delengchekliu me a ureliu me aike kid el services el melemolem el ultuil er a chelsel a beluu er Oreor er a bek el sils. Me kom kmal mesulang, e me a kuk ta er a taem.